Siloké anu video. Sé ngolukké bengena bagan ém ita. Élé ngolukké yayo bí. Kato réngama. Bengena sé édílo ayé émdan? Bengena sé appíng kunsang iyé baba aro ayé bona na. Odokké sémpada mobur gela arém bipada. Sé okko okkom bidun, bibohar sém okko okkom idun? Gobor har. O. Odokké broiler. Broiler okko idun. Broiler dokké tayé dém ni? Tayé dém bite tu bona na. Odokké sémpa mobur moyar oligla. Acha. Sé kedin muro lenyen bostu sé? Sé ar 10 din, 12 din do. Oboi boi. Oboi bo. Mane Ali Aye Lígang gípíma boi. Ali Aye Lígang do. Ali Aye Lígang do bona. Ali Aye Lígang pisot do bona. Acha, acha. Mane buak do kabo danye ku bona. Kabo danye bo. O. Odokké sémpéna ila. Bari o gila soli paye bona, sakori kamala. Bari kuri o kolo nila dubona. Acha. Élé okon mírsí asiné élé? Mírsí. Acha. Mírsí, oriya. Tépang. No gíbum, gíbum, gíbum to. Lubi pai ma. Sé létagi? Sé léta begenang. Mírsí. Sé tépang. Sé take. Take sindungi. Sé oriya. Sé ako begenang lai ko sé létakku. Acha, acha. Ori sé kangkano rak dei. Acha. O, sé begenang i. Sé baru mírsí sé apuno im punsaru bongi. Acha, sé bengena sé baru. Sé baru. Supakké okai so lenyi bongi. Lenyi bo so aye sadu bo. Odokké sé paleng. Paleng. Sé odokké okkoi. Bendi. Odokké piyas ko. Acha, acha. Ori ase, aye mota. Sé odokké moisang. Itu ko, kobi lepam na ulu, modubla lota. O. Odokké mírsí, sein mírsí dungi aye. Sein ledung. O. Élé rukuni mírsém paritung. Élé. Élé gené lé. Gené lé. Acha. Acha, acha. Sé ager sém édílokké no arombo run? Ngo supak édílok silo si mag mane. Pudokké le adu bona na. Acha. Mag, mag. Dokkoi koptang ko. Dudam dai dokko. O. Dokko ako. Magai gíngabiye boi. Magai gíngabiye bo baru. Élé odokké élé ngolukké asol malik dé sé. Sém bulum ipé, ngolu deko porishrom pada. Ngolu mengum mang krisena. Appíng ké ngongkong kam luma bona. Bulu mote pé agirang ko gil doma hampa bari kuri mola. Aga ngolu hamu molen sugela bepar ko imulo. Ngolu kap soliye. Soliye. Édémpila appíng mé lui sudung. Émpé sékoin dub lagimang. Sékai taik kangka musula. Satila. Ngolu ki ene nosto lagimang. Sémpin kormo ko bomla dopé lagi domna mé ludune na. Upa beginang sé sa dubo. Sé upa beginang turka nupa biye bo. Ar bimulo 1 ma 1.5 ma do aye. Aye. Oko sé mírsí sé moktang ko lenam idak. Jargap kabo. Odokké upa gumdane hu itak bo gumdane. Dhoniya. Oko sé mírsí sé kome 300 400 jupa itu manmo letak. Odokké sida bole ngolu kede kondola amdak. Adung dukuni mírsí dé ngolu itak. Ado upak sasango dubo, kosai kotak. Ado ngolu ar, bole, arém ngolu arém mixer gela gobor har. Odokké ngolu jikunu arém ngolu okai gela mixer ele polu bla dhobai la bostu dém jekala letak. Jetia ngolu puli puka dé, lekan mo, lekan bonai ge, decoration bonai gela. Ada arém bige bige la ngolu letak. Ar 3 din turgap da bulo. Ar puli kidu da. Ada ngolu dang borjim letak. Dang borjim aji optam kidu bole mutaka. Ar bigela. Élé bari gate ko loi? Iye bari gate ko loi. Odokké appíng mé luisudung je, sémpé kormo gíla solilai. Ngolu ঘৰত বহি থাকি পিনে ngolu খোৱা খৰচ গোটেইখিনি ngolu চাহ চেনি বা বহী কলম ল'ৰা ছোৱালী ngolu পঢ়া শুনাত অলপ আগুৱাব পাৰোঁ। Mane porinam do tu lagi boi kagos ko lagi tu poisa ko pai. Odok lega tella dumla émpé tai kangkamsul dumapé. Ama doying kípaksul dumapé. Sémpé kormo gíl dumílo, সময় kolo dek ngolu income pada. Ager tísu tísu pada khin aru ভৱিষ্যৎ no solinapé অসুবিধা kama. Ami kolo kathi pénam kama. Kama. Édémna ngo lukol gídungna appíngémé kormo gíl doto émkolok ngo lukol gídung. Aiye, Ram Dolek channel sob appíngé subscribe bilang. Aiye, appíngé édém okala, Ram Dolek bí silo gala sémpé dén dekron ko inam hong kanggela bí, ngoin kinmang ai bí édémpé channel ko dung émna, bí lukang ko channel ko dung. Émpé émla aidak da, édémpé dui ekjon ko tayi ngo isula, kari sula. Iya pé émna ngo édémpé doying ko lupalto, lupalto. Aiye baru. Aiye.